Qanittukkut spiralersorneqarsimasut naartunaveersaamilluunniit allamik akuerseqqaarnatik naartunaveersaaserneqarsimasut peqqinnissaqarfimmut naammagittaalliutigissagaat Nunatta Nakorsaaneqarfia kaammattuivoq. Inuugujoq, Luciap iluartup ulluani, tassa decembarip 13-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Angut 32-nik ukiulik ujaarineqartoq pillugu aallarniuteqassaagut. Nuummiittoq Amos Martin Jonassen ujaarineqarpoq. Taanna 32-nik ukioqarpoq, kingullermillu pingasunngormat decembarip arfineq-aappaani takuneqarluni. Amos Martin Jonassen ilaqutaasut pissarsiarusukkaluarpaat telefonikkummi attaviginninniarnerit akineq ajorai. Angerlarsimanngitsoq sumiiffigisartakkaminiinngitsorlu politiit allapput. Amos Martin Jonassen 165 centimeterit missaani angissuseqarpoq tuattuulluni, qernertunik sullisinik atisaqarpoq, aappaluttumillu teqqialimmik nasaqarluni. Amos Martin Jonassenimik takunnissimasut sumiiffianilluunniit ilisimasaqartut politiit attavigerusuppaat. Kalaallit Nunaanni Politiit 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianernikkut saaffigineqarsinnaapput. Allarluinnarmut saassaagut. Danmarkimi naalakkersuisooqatigiilersussat novembarip aallaqqaataani qinersisoqareersorlu kiisami inissiinnaqaat. Socialdemokratimmi, Venstre, Moderatillu naalakkersuisooqatigiilersussat Mette Frederiksen ualulluinnartoq nalunaarutigaa. Naalakkersuisooqatigiilersussat politikkikkut siunniussaat tusagassiortunik aqagu katersortitsinermi saqqummiunneqassapput. Kikkullu ministerinngorumaarneri sisamanngorpat aatsaat saqqummiunneqassasut Mette Frederiksenip ilanngullugu nalunaarutigaa. Maanna allarluinnarmut. Kommune Qeqertalimmi 21 millioner koruuninik sippuisoqareersorlu isornartorsiorneqarpoq. Tassami Inuit Ataqatigiinni kommunalbestyrelsimut ilaasortat marluusut Siumumut ilaasortanngorput. Kommunip ingerlatsiviini missingersuutinik sippuisoqarpat tamanna borgmesterip qinikkanut paasissutissiissutigissagaat kommunit ingerlatsinerannut tunngasunik ilisimatusartoq taama naliliivoq. Kommune Qeqertalimmi Kangaatsiami Aasiannilu inunnik isumaginninnermik suliaqarfik Inuit missingersuutiminik 21 millioner koruuninik sippuivoq. Kommunalbestyrelsili tamakkiisoq tamatuminnga oktobarip 27-ani aatsaat ilisimatinneqarpoq. Kommunimi qinikkat tamanna sioqqullugu marloriarlutik ataatsimiipput siullermik aggustip 31-ani aamma septembarip 29-ani. Borgmesterilli qinikkat sippuineq pillugu ingerlaannartumik ilisimatissimasussagaluarai kommunit ingerlatsinerannut tunngasunik ilisimatusartoq naliliivoq. Det er jo borgmesterens ansvar og kommunaldirektørens ansvar. Borgmesterip kommunimilu pisortaanerup kommunimut qinikkat naammattumik paasitinneqartarnissaat akisussaaffigaat. Tilstrækkelig information. Pissaaneq suli Inuit Ataqatigiit paariniarpasippaat, taava pissanganarpoq una borgmester Frans Lundblad, borgmesterimut siullertut tullersortaasoq, aamma Karl Tue Nathanielsen aningaasanik atuivallaarsimaneq ilisimaneqalermat IA-miit illuatungiliuttuusunut Siumumut ilaasortanngorput. 21 millioner koruuninik sippuineq piffissami sivisuumi ilisimasimanagu oqarput. Taakkualu naammagisimaarinninngillat. Tamanna ilisimatusartup paasisinnaavaa. Vi her taler om et så stort millionbeløb. Uani millionilikkaat missingersuutit 5-6 procentiat oqaluuseraarput. Taakkua aningaasarpassuupput. Taamalu sippuisimanermik paasitinneqarsimanani iluarinninnginneq paasinarpoq. At man ikke har fået noget at vide om det. Ilisimatusartup oqarnera naapertorlugu kommunimi qinikkani borgmesterip kisimi kommunip kontuinik misissuisinnaavoq. Taamaattumik Informeret kommunalpolitisk. Borgmesterip kommunimut qinikkat missingersuutit sipporneqarnerannik aningaasartuutillu naatsorsuutigisamit amerlanerunissaannik paasitittartussaavai. Kommune Qeqertalimmi borgmesterip qinikkat aningaasanik atuivallaartoqarsimasinnaaneranik kommunalbestyrelsi aggustimi ilisimatissimallugu oqarpoq. Sippuinerli misissoqqissaarneqareermat tigussaasumillu akissutissarsigamik oktobarimi aatsaat sorpiaaneranik ilisimatitsivoq. Ilimagisaminngaanniit soorlu utoqqaat innarluuteqalersimasut amerlanerusimapput aningaasaliissutigineqartuninngaanniit aamma meeqqat immikkut pisariaqartitsisunut aningaasartuutigut annertunerusimapput. Naak 21 millioner koruuninik sippuisoqaraluartoq kommunip ukioq naappat 10 millioner koruuninik sinneqartoornissaa allanngussanngitsoq borgmesterip naatsorsuutigaa. Sanaartugassanummi suli aallartinneqanngitsunut aningaasaliissutinit 19 millionit koruuningajaat ingerlatsinermullu aningaasaliissutinit 2,5 millioner koruunit sippuinermut matussutigineqassasut kommunalbestyrelsip oktoberimi ataatsimiikkamik aalajangiuppaa. Qasigiannguani sapaatiummat aallaasersortoqarneranut tunngatillugu maanna sammisaqassaagut. Assorujussuaq tupaqqanarlunilu annilaanganarsimavoq, soorunami sapaatip ullaava taamaajuatsuugami aamma. Qasigiannguani ajoqi Ole Madsen sapaatiummat aallaasersortoqarnerani toqusoqarnera taama misigalugu oqaluttuarpoq. Qasigiannguani ajoqi Ole Madsen oqaluffimmi sapaatiummat naalagiartoqarnissaanut piareersaleruttorluni aallaasersortoqartoq paasisimallugu oqaluttuaraa. Assorsuarujussuaq tupaqqanarlunilu annilaanganarsimavoq sapaatip ullaava soorunalimi. Taamaajuitsuunngami aamma. Politiit aallaasersortoqarnera nalunaarutigiartorlugu aamma oqaluffimmukarsimapput. Aallaqqaammut susoqarnersoq paasinnginnatsigu taava aallaat qulinngulersoq naalagiariartortussaq isertalereersoq. Politiinik kalerrinneqaratta ornittakkat inunnik tamarmik matuneqassasut angalartoqassanngikkallarmat inunnik. Assorsuarujussuaq tupaqqavugut seqqortaartoqartut tusaamalereeraluarparput. Aamma kingusinnerusukkut aamma ajortumerisoqarsimanera aatsaat paasillutigu. Taamaammat innuttaasunut sapaatiummat naalagiartitsinissaq unitsiinnartariaqarsimavaat. Naalagiarnissaq unitsiinnartariaqarsimavarput politiit oqaluffimmi atoqqummassuk. 17-inik ukiulik Qaqortuumik aallaasersortoq politiinit tigusaasimasoq tusaramikku aatsaat annilaangavallaarunnaarsimasut ajoqi oqaluttuarpoq. Tigusarisimagaat tusaratsigu soorunalimi imaattoq qanoq nuannaajallallugu oqarsinnaanngilanga. Taamatorujussuaq annilaangajunnarpoq. Qasigiannguarmiut sapaatiummat unnukkut arfineq-marlunut tussiaqatigiillutillu qinoqatigiimmata peqataasorpassuupput. Inuit 200, 300-llu taakku akornanni immaqa 300 qaninnerullutilluunniit ornigarneqartoq. Assorsuarujussuaq naatsorsuutigisami inoqarneruvoq. Qasigiannguani innuttaasut 1000-it sinneqalaaginnarput sakkortuumillu pisoqarmat ataatsimoornissaq Ole Madsenip pingaartissimallugu oqaluttuaraa. Malunnarpoq inunnik nuannarineqarlunilu iluarineqartoq aamma oqiliallaatigineqartoq paasinarpoq. Ataatsimoorsinnaaneq pingaarutilerujussuusarami taamatut nuanniitsunik aammalumi nuannerluni atugaqartilluni suliluunniit ataatsimoorsinnaaneq pingaaruteqartuartuannartuugami taamaattumik assorsuaq pingaartissimavara ataatsimoornissaq taanna. Angut 61-inik ukiulik toqqutigisaminik aallaasersortoqarnerani eqqorneqarpoq. 17-inillu ukiulik inuarsimasutut pasineqarluni unnerluutigineqartoq 18-ilineqanngitsunut ulloq unnuarlu matoqqasumik paaqqinnittarfimmi ulluni 28-ni tigumiallarneqassasoq Eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi ippassaq aalajangerneqarpoq. Jyllandip avannaani kalaallit inuillu nunatsinnut attuumassutillit allat kalaallit Aalborgimi illuutaanni nutaamik pisortartaassapput. Anna Lyngemi Aalborgimi kalaallit illuutaanni pisortatut aappaagu januaarip ulluisa aappaanni sulilissaaq. Aalborgimi kalaallit illuutaat taama ilisimatitsivoq. Anna Lynge Jyllandip avannaani ukiuni 21-ni najugaqarsimavoq kalaallit illuutaanni illoqarfimmilu ilisimaneqarluarluni. Aalborgimi kalaallit illuutaanni siulersuisuni 2019-imili siulittaasuuvoq, kalaallillu Jyllandip avannaani peqatigiiffiini ukiorpaalunngulersuni akuusimalluni. Aalborgimi kalaallit illuutaanni maannamut pisortap Bo Albrechtsenip nunatsinnut uterluni Ilulissani atorfinikkiartorluni aallarnissani aalajangiummagu Anna Lynge Aalborgimi kalaallit illuutaanni pisortanngortussanngorpoq. Angutit inersimasut arsaannermi pissartanngorniuttarneranni divisionini qaffanniullunilu appariarnaveersaarluni siunissami unammisoqartalersinnaavoq. Tassami iligiit pikkorinnerit appasinnerusullu divisioninut marlunnut avillutik unammersuartalissapput. Unamminerit naligiiffiusut amerlanerit pilersinniarneqarput, unamminerillu isertitatigut naligiinngiffioqisut ikinnerulersillugit. Arsaattartut Kattuffiat KAK unammersuariaasiusinnaasunik marlunnik siunnersuusiornissamik suliassinneqarpoq. Siunissamilu unammersuariaasissap aalajangernissaani peqatigiiffit isummersoqataatinneqassallutik. Siunissami unammersuariaasissaq pillugu KAK-p isumasioqatigiissitsinerani sapaatip akunnerata siuliata naalernerani oqallinneq taama eqikkarneqarpoq. Tassani peqatigiiffit 16-it isumasioqataapput. Siunnerfigineqarpoq inersimasut pissartanngorniuttarnerat divisionikkaartumik pisalissasoq. Unammersuariaasiusinnaasunik marlunnik KAK siunnersuusioreerpat sorleq atorneqassanersoq peqatigiiffit isummertinneqarumaarput. KAK-mi siulittaasoq Benjamin Kielsen KNR-imut oqarpoq. Maanna qulequtarisarput tikipparput. Qanittukkut spiralersorneqarsimaguit naartunaveersaamilluunniit allamik akuersiteqqaarnak naartunaveersaaserneqarsimaguit peqqinnissaqarfimmut tamanna naammagittaalliutigisariaqarpat. Taama Nunatta Nakorsaaneqarfia kaammattuuteqarpoq. Nunatsinni arnat inuusuttut 1960-ikkut siumullu ukiuni qulikkaani tulliuttuni akuersiteqqaarnagit ilaatigullumi aamma nalusaannik spiralersorneqarsimanerat paasineqareersorlu Nunatta Nakorsaaneqarfia taama kaammattuuteqarpoq. Arnanik inuusuttunik taama spiralersuisoqartarsimanera Tuluit Nunaanni tusagassiorfissuup BBC-p piviusulersaarusiaani aamma sammineqarpoq. BBC-lli piviusulersaarusiaani saqqummiunneqartut ilisimasaqarfiginagit Nunatta Nakorsaaneqarfiata tusagassiuutinut nalunaarummi erseqqissaatigaa. Suliarli ilungersunartutut isigineqartoq erseqqissaatigalugu. Peqqinnissaqarfimmimi katsorsartinnerit tamarmik katsorsarneqartussanit tamanit ilisimasat aallaavigalugit akuerineqaqqaartussaapput. Arnat akuerseqqaarnagit ukiuni kingullerni spiralersorneqartarsimasut allatulluunniit naartunaveersaaserneqartarsimasut naammagittaalliuteqarnissaat kaammattuutigineqarpoq suliassat misissorneqarsinnaaniassammata. Sullissivik aqqutigalugu nalinginnaasumik naammagittaalliornissaq pissusissamisoornerpaassaaq. Taamaattorli Nunatta Nakorsaaneqarfianut toqqaannartumik saaffiginnittoqarsinnaasoq suliamullu pisoqalisoornissamut piffissaliussaq qaangiutereersimagaluartoq suliassat misissorneqarumaartut ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. После начала специальной военной операции СПЧ ООН. Ruslandimi præsidentip tusagassiortunik ukiup naalernerani katersortitsisarnera aamma pisutut annertuutut isigineqartartoq ukioq manna pissanngilaq. Præsidentimi Vladimir Putin tusagassiortunik ukiup naalernerani katersortitsiniarani aalajangersimasoq russit naalakkersuisuisa oqaaseqartartuata Dmitri Peskovip ippassaq ataasinngornermi nalunaarutigaa. Katersortitsineq ukiup naalernerani pisartoq nalunaaquttap akunnerpaalussuinik sivisussuseqartaraluarpoq, tusagassiortullu præsidentimik apersuinissaminnut periarfissaqartaraluarlutik. Dmitri Peskovip sooq taamaatitsinerlutik nassuiaatiginngilaa. Danmarkimili nunani tamalaani pissutsinik misissuisoqarfimmi DIIS-imi ilisimatuup aamma Ruslandi pillugu immikkut ilisimasallip Flemming Splidsboelip sooq præsidenti taamaatitsiinnarnersoq eqqoriassallugu qularuteqanngilaq. Qularinngilara sassarusussimassanngitsoq, Flemming Splidsboel oqarpoq. Nunatta ilaani soorlu Nuummi aputissaasuasugut Slovakiap kangiani avannaanilu sapaatiummat aperujussuarpoq. Biilit, bussit, qimuttuitsut allallu inunnik angallassissutit ingerlaqqinneq ajuleqqasorpassuit ulapputigineqarput. Nunap kangisissuani apinerpaalluni 15 centimeterit 30 centimeterillu akornanni apisimammat qatserisartut 120 ajornartoortunik ikiukiartortinneqarput. Allaallu inuit pisariaqanngivippat anissanngitsut oqartussanit piumaffigineqarlutik. Naak pissutsit ilungersunaraluartut aput ilaasa alutorsaatigilluinnaraat takuneqarsinnaavoq. Illoqarfiumi iluani ujakkaarutinik sisoqartut meeqqallu apummi alutorsartut takussaapput. Aappariit ukua aqagu pingasunngornerunissaanut pissangaqaat. Laila Sarasinimi Marokkomiuuvoq. Aappaalu Fabrice Sarasin Frankrigimeersuulluni. Nunallu taakkua marluk nunarsuaq tamakkerlugu isikkamik arsarluni pissartanngorniunnermi aqagu semifinalissammata aappariit akerariipajaartutut taaneqarsinnaagaluarlutik unammisut isiginnaariarnissaannut piareersaqatigiipput. Marokko Afrikami nunani siullersaalluni VM-ertoqarnerani semifinalimut anngummat nuliaasullu Laila Sarasinip nunaqqatigigamigit aqagu unammilerunik finalimut anngutissasut neriuutigigaluaqaa. C'est vrai, بصح نيت parce que كلشي تيشجع المغرب. Marokkormiut tamatta illersorpagut aamma Marokko ajugaassasoq neriuutigaarput, neriuppugullu nuannaarumaarluta. Aappariit nunarsuarmiuullumi tamarmik pissangagunaqaat. Franskit imaluunniit Marokkomiut aqagu unammereerunik unammisassaat kikkuussanersut maanna inissisimalerput. Argentinamiummi Kroatiamiullu ualilluinnartoq unammimmata Argentina pingasoraarluni ajugaavoq, Kroatia illaagutitaartoq, tassa isertitaqanngitsoortoq. Nunatsinni meeqqat amerlanersaasa Santa Lucia qularnanngitsumik ullumikkut erinarsorpaat. Ullumikkummi Luciap iluartup ullua. Sisimiuni Nattoralinnguami meeqqerivimmiittartut KNI A/S-imi Santa Luciaartut alakkarpagut. Ukiut 1700 matuma siorna arnaq unnuakkut niaqumigut naneruutilinnik nigalilerluni angalaartarpoq. Kristumiunut piitsunut nerisassanik agguaasarsimalluni. Arnap taassuma toqquia ulloq manna tikillugu nalliussisarparput. Ulloq nalliussillugu Sisimiuni meeqqerivimmi Nattoralinnguameersut KNI-mi Santa Luciaarput. Santa Luciaartut inequgineqarlutillu alutorineqaqaat. Naammassigamillu sutugassaqartinneqarput, meeqqallu naammassisimaarlutik nuannaarput. Ivana Møller Sørensen anginerpaajugami Santa Luciaartuni saarlersaavoq. Nuannerpoq. Ulloq manna tikitsinnagu Santa Lucia uteqattaarlugu sungiusarsimavoq. Nalujunnaarakku. Qanoq nalujunnaarpiuk? Nammineq. Meeqqerivimmi Nattoralinnguami ullut tamaasa Santa Luciaarnissamut piareersartartut meeqqerisup oqaluttuaraa. Tassa sungiusarneq aallartippoq novembarimili ammartakkat aallartimmata, ammaasarami meeqqat ullormut sussanerlutik. Ullorsiutit taakku malillugit ammaanertik malillugu, allaqqasarami Santa Luciamut sungiusarneq. Nissiaqqat allattaramik. Pimoorussipput sungiusarnerminni. Sisimiormiuaqqat inequnavipput Santa Lucia vatavataarsimasut. Tamakkuupput TV-kkut ullumi marlunngornermi saqqummiukkusutagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.